Koj tos mas ib tuaj xwb. Kuv yeej hais tias kuv yuav coj neb tuaj, neb tuaj pab kuv, kuv mam mus pab neb no xwb thiab. Ab niam tij, tshaib plab kuj tshaib plab li, koj yeej tsis coj peb mus noj su li los? Tej zaum yog mus noj su ces peb tseem tau mus noj su kiag tod. Niam tij, tsob ntoo no loj loj li, koj txiav saib. Tsob ntoo no ces kuv yeej hais kiag hais tias maum txiv tsis nqa kaw tuaj, yog maum txiv nqa kaw tuaj mas tus kaw kiag xwb na. Maum, maum, koj noj dab tsi koj tsis zov kuv tus me tub li os, kuv tus me ntxhais li os? Maum, saib tub mas ntsis tub, no, saib me ntxhais ib tsam me ntxhais no ua dab tsi raug nws na. Maum, saib kuv tus me ntxhais zoo na. Sab kawg li thiab mas. Niam tij, niam tij, sab kuj sab li, peb mus noj su los pab. Noj su ces pais tso mas, noj su mas rov tuaj dua xwb es. Yog lawm lawm, yog maum niam, niam ntxawm, tsam koj ob tug me nyuam thiaj tshaib plab lawm ces peb mus noj su, peb mus noj su tso. Kuv tshaib plab, kuv tshaib plab li lawm. Tuaj kheev tsuav ces tas li xwb. Tso me ntsis ces peb mus noj su. Me ntxhais, puas sab koj na? Puas sab neb na me maum? Ua cas niam tij lawv yuav mus tso zog lub taj maum no? Kuv tus me ntxhais tshaib plab kuj tshaib plab li lawm. Ntuj, nim yog koj tus xwb os, kuv tus los tsis tshaib tshaib plab lawm thiab. Maum, cas koj tsis coj koj tus tuaj thiab na mas? Niam tij, kuv tus txiv hlub hlub, kuv tus txiv tsis pub tuaj na. Koj nyob ib hnub no koj tsis noj mov li ntag yom? Koj tshaib plab kuj tshaib plab me ntxhais. Npaj mas pais os, koj puas tshaib plab? Koj puas tshaib plab? Tshaib os. Tshaib kuj plab, tshaib plab kuj tshaib plab os, txhob xyuas mis mas. Thau mov los noj tso, tshaib plab dhau lawm ces thau mov los noj tso lauj. Niam tij, tsuag tsuag sab sab li os. Peb lam noj li no xwb las. Niam tij, hnub no nrog nej mas nej yuav tsum nim mov rau peb noj mas, cas nej yuav mus ntim tsawg npaum li. Ntau los mas, ob tug me nyuam tshaib plab cas yog. Ntau los mas, niam ntxhais, tshaib plab kuj tshaib plab li las. Me ntxhais, peb noj zaub xwb na. Niam tij, lub niag no lub niag dab tsi na? Tsis hot dog thiab yom? Cov niag hot dog los? Hot dog, cov ko yog hot dog ntag. Kuv saib seb puas tuag tso yom. Saib haib kawg mas, kuv twb yuav ntau ntau tuaj thiab mas. Niam tij, qab kuj qab thiab las yom. Qab los mas, kuv yeej hais tias kuv npaj tuaj ces peb noj ces yeej qab xwb mas. Ua tsaus ntuj lawm cas muaj maum yoov thiab las yom. Niam tij, yoov tom kuv tom li thiab tiag. Niam hlob, koj tej no liab tag li na. Ua cas muaj ib niag twm nyob no. Niam hlob, ua niam tij, muab mas. Ua niam tij, tus koj ces tseem yog cov niag no, cov niag los nplaum os. Ua niam tij, ua niag npluam vaj los. Ua niam tij, ua cas nws tom kuv tom peb na. Ua niam tij, niam tij, nws tseem ya kuv rab ko taw lawm thiab. Nej hnav tiab xwb, nej tsis hnav kiab tw mas kuv ntshai tsam nplaum nej xwb tiag, kuv mas kuv hnav ris lawm ntag. Niam tij na, kuv tus me ntxhais no, saib me ntxhais, saib me ntxhais ib tsam li niag nplaum tom koj. Peb mus de zaub nyuj rau peb mus tsev os. Peb mus de me ntsis zaub nyuj ces peb mus xwb, tsam ntsis ces. Niam tij, nej tsis muaj zaub noj, peb yuav de ib qho niag mus noj na, nej teb no ntshe teb tshiab xwb tsis muaj yom. Tsis muaj na, yog muaj no mas muaj tej niag no maj Fab Kis tej, tab sis xyov Fab Kis puas tso los tso tej no thiab a. Niam tij, niag zaub laus tag npaum no yeej muaj kawg pom. Kav liam os, tsom tsom muaj muaj cov niag nplaum no thiab ces ua no peb mus tij yom, peb txhob zaum ntev ntev lawm yom. Ua li ces peb yuav npaj mus, peb yuav npaj mus de zaub nyuj na. Ces ob peb pob zaub es mus rau niag maum nees noj xwb, maum nyuj noj xwb os na. Coj mus pub nyuj pub nees xwb os ntxawm. Ntxawm, koj ev qho mus pub koj tug maum nyuj thiab mas. Kuv ces kuv yeej ev thiab. Kuv tsis muaj kawm niam tij, neb ev rau kuv yom. Wb ev rau koj, koj ev koj niag maiv los mas. Maiv los kuv ev koj tsam mus tsam niam tij lawv tsis tos wb lawm lauj. Pais na. Kuv niag me nyuam no los kuj loj li thiab tiag mas. Maj mam mas. Kuv tus me maiv no mas nws txawj txawj mus nws mas kuv yeej tsis ev nws kiag na. Ces cov niag paj no tau ntau luaj na. Maum niam, ua cas lawv muab xauv lawm os? Peb tuaj twb tau xauv na yom. Sawv ntxov no twb tsis xauv na, yog ntawd ces nkag, tsam peb tsis laib tus niag sij thiab ces peb nkag kiag. Niam tij, txhob nkag os, peb nce ho. Kuv keej keej kuv mam nkag os. Nkag los laib ho, nce los laib no, nyob ntawm nyias keej nyias. Niam tij lawv, nkag kuv nkag li cas lawm. Nkag ces nkag kiag xwb. Nkag ces neb txawm nkag ua ntej yog niam tij. Me maiv, koj me koj nkag ua ntej me maiv. Kuv tus maiv mas. Niam tij, nkag ua ntej mas neb na. Koj tus me ntxhais keej keej yog. Niam tij, ua cas nkag kuv nkag nyuaj li tiag ua. Niam ntxawm, pab rub mas. Niam ntxawm, txawm siv zog ko kuv li pob tw maj maj ho. Ces niam ntxawm keej keej yog. Niam tij, nkag mas, maj mam nkag, maj mam. Kuv tsis muaj tes los. Cas tsis laib li niam ntxawm. Wb twb luag li niam tij thiab cas wb nkag tsis laib mas. Siv zog me ntsis mas kuv mam li thawb koj. Ua li no, koj tawm los cia kuv sim. Me ntxhais los pem no, los pem no mas. Rov qab nkag dua, nkag kuv nkag dua. Niam pog, koj sim nkag ib tig saib zoo li cas. No ces kuv nkag es kuv nkag ces neb rub kuv daim hlab no na. Nkag los, nkag los niam tij. Neb rub ua ntej kuv mam nkag mas. Niam tij ua zoo na. Tij, ua niam tij, ua niam tij maj mam os. Tsis haum, tsis haum, tsis haum. Ua niam tij ua cas. Niam pog, cas los los ces yog. Yog ntuj, kuv twb tias tsis haum tsis haum no. Niam pog ces, niam tij neb maj mam mas, neb maj mam khoob hauv los mas. Ua li no los mas, ua li no. Ces wb nce xwb, ces ua no ces wb nce. Wb nce xwb. Wb nce xwb. Niam tij, ua zoo tsam los maum txiv tuaj maum txiv cem lawm. Nce nyaj kho, koj nce ces koj tsuj kiag li no ces koj tseem nce kiag laib kiag xwb los mas. Nce lawm, nce lawm xwb. Koj nce ces no, koj pab txais kuv na. Niam ntxawm koj txais nws no ces kuv mam pab txheeb los no xwb. Ua puas laib a? Niam tij, niam tij koj loj kuv loj. Maj mam, maj mam na, maj mam. Niam tij, ua niam tij, tsuj tus saum toj, maum txiv cem os. Tsuj tus saum toj. Maj mam mas, maj mam mas. Niam ntxawm yog koj cia li cem. Niam tij koj tsis tso cev rau kuv li los yog ab, niam tij txhob tsis rau kuv. Tib no ces neb ob leeg ho txais kuv ib zaug. Es kuv mas kuv rog dua neb os, mas kuv hnyav dua. Niam tij, yog ntawd ces cas npab kuv siab, siab kuv siab lawm. Kuv thiaj zoo txais koj ntag niam ntxawm lawm niam hlob. Thaum neb txais kuv, neb txais zoo zoo txhob ua kuv poob na. Niam tij poob los sab kuv sab li koj mas yog. Niam tij pom haj koj mas. Maj mam, maj mam. Niam tij muab koj tso hlab se khi no es lub niag roob vaj no yom. Txhob khi tsam ib ntsis kuv poob hauv neb na. Khi koj thiaj li tsis poob niam pog. Ua li no, cia kuv khuv ceg. Niam pog lawm na. Maj mam, maj mam no cas neb tsis maj mam. Ua cas cov niag ntawm koj ntau ntau kuv ntau li niam tij. Niam pog no lawm na. Ces muaj cov coj kas nti nti no na. Ntuj, muaj kas tiag. Ua li no mas, tib no kuv nce kuv yuav dhau saum neb, neb mam tua kuv mas, neb ua ntawd kuv tsis muaj tes lawm na. Ntshe kuv tau tso kawm rau ho. Tso kiag koj lub kawm neb thiaj txais tau kuv na. Maum niam, maj mam mas. Kuv twb tias kuv niag me ntxhais, me ntxhais koj no tsis sab kuv sab li. Ces kuv nce kom tau los saum no rau ces neb mam li ua. Txhob nqa neb tsam kuv sab tes ntshua na. Niam tij tso plhuav mas. Ua no kuv hla sab no kom tau rau ces neb cia. Kuv twb hais tias maj mam maj mam. Niam pog, niam tij sab, niam tij sab mas tswm kuv, pob tw sab kuv sab li mas sab. Kuv sab ces ib teg ib teg li lawm los. Me mas los rub koj niam mas. Ua sab tshaj kuv lawm na. Ua cas tswm kuv sab no puas tswm koj na? Niam tij, koj muab kuv nyem mas sab kuv sab li tiag. Tag kis no peb tuaj lawv twb tsis tau kaw rau mas no na yog. Niam tij, kuv saib saib lawv kaw li cas xwb. Ua cas qhib tau niam tij? Kuv twb tias qhib tau nej tias nkag xwb no ne. Niam tij, cas qhib tau. Rov kaw rau yawg ntawd na. Rov kaw rau. Kuv es kaw muag. Sab kuv sab li ces lam nrig tus no maiv maiv kub kub tiag maiv. Kuv niam maiv no mas pob tw loj kuv loj li tiag. Niam pog raug sab dhau lawm. Niam ntxawm, tias kom nej mam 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 mam, nej tsis mam mam nej sab tiag tiag. Nej mas tos kuv wb mam mus nej mas. Niam ntxawm nej mus, hnub twg nej yuav rau no ces ho sib hu dua. Niam tij, yog nej mam mus na. Nej mam mus. Cov peb ho mus dua. Niam tij, tag kis peb yuav zog lawm. Yuav zog los hu thiab na.